Кашни ача хӑйне евӗр пултаруллӑ. Турӑ панине тупса малалла аталантарма пулӑшмалла кӑна. Раҫҫейри айӑплава пурнӑҫа кӗртекен тытӑмӑн Чӑваш Енри управленийӗ те ҫакна шута илсе ӗҫлет. Вӑл йӗркеленӗ пултаруллӑ ачалӑх фестивальте Куславкка хулинчи Адель тата Радель Фаизовсем ҫӗнтернӗ. Кӑҫал вӗсем Пӗрремӗш каналӑн пуринчен аван «Лучше всех» телепрограммине те хутшӑнма тивӗҫнӗ. По-моему, у меня в глазах двоится. Ну, сначала скажите, кто из вас Адель, кто Радель? Я Радель. А я Адель. Значит, ты Адель, ты Радель. У меня старо-французская, новонемецкая. А, а у, у меня старо-немецкая, ново-французская. Это какой-то отрепетированный троллинг, да? Нет, нет, нет. Нет? Адельпе Радель Фаизовсем – йӗкӗрешсем. 11 ҫулта кӑна пулин те ӑс-тӑнӗпе хӑш-пӗр аслӑ ҫынран та ирттереҫҫӗ. Пӗрремӗш класранах тӗрлӗ конкурссенче хутшӑнаҫҫӗ. Сӑмахран, «Тараватлӑ юлташ» проектра вӗсем килте пурӑнакан краб пирки каласа кӑтартнӑ. Куславкка ачисем тӑван тавралӑхри чӗр чунсемпе ӳсен-тӑрансене, рак йышши тинӗс чӗр чунӗсене тӗпчеме кӑмӑллаҫҫӗ. Килте йӗкӗрешсем ҫурхах ҫунатлӑ кӑткӑсем ӗрчетеҫҫӗ, вӗсен пурнӑҫӗ мӗнлерех аталаннине сӑнаҫҫӗ. Хӗрлӗ кӗнекери ӳсен-тӑрансемпе чӗр чунсен шутне ӳстереҫҫӗ. Славян халӑхӗн мифӗсенчи сӑнарсене тишкереҫҫӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин историйӗпе кӑсӑкланаҫҫӗ. Адельпе Радель ӑслӑлӑхпа кӑна мар, спортпа та питӗ туслӑ. Вӗсем кире пуканӗ йӑтассипе хастар. Ку енӗпе спорт маҫтӑрне ҫитес тӗллевлӗ. Ӳссе ҫитсен кам пулассине пӗртӑвансем хальлӗхе тӗплӗн шутламан-ха. Ҫар тухтӑрӗ те, биолог та пулас килет. Вӑтам шкул пӗтерсен ҫар училищине вӗренме кӗресшӗн. Ҫак ҫула суйласа илнинче амӑшӗн тӳпи, паллах, пысӑк. Роза Рашидовна Куславккари 5-мӗш колонире вӑй хурать. Йӗкӗрешсем амӑшне пӑхса тӑван тавралӑха юратма, ҫынна хисеплеме вӗренеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Мария Шоклева, Андрей Шоклев.